Asl ùnica. In Sardìnnia nascit in manera ufitziali sa sienda po s'amparu de sa saludi, narada a simpli Asl ùnica. S'enti nou, cun a costau sa sienda regionali de apretu e emergèntzia, at a rempratzai is otu siendas sanitàrias localis de immoi. S'artìculu unu de su disinnu de lei dd'at aprobau sa majoria sceti in Cuntzillu regionali e no at tambeni scioberau is seus de is duas siendas noas. In prus, a s'ATS in Sardìnia abarrant sa sienda spidalera Brotzu e duas siendas spidaleras universitàrias de Casteddu e Tàtari. A caduna at a tenni responsabilidadi giurìdica e autonomia cuncordadora, amministrativa e tènnica de patrimòniu, costus e guvernu. Sa sienda po s'amparu de sa saludi at a traballai finas cumenti tzentrali de cumitèntzia po assinnai cuntratus de acansu e suba is apaltus pùbricos finas a immoi amministraus de is otu Asl localis. S'enti at a depi in prus assegurai su cuncordu in is protzessus de guvernu de su logu paris a is fainas de is àteras siendas sanitàrias, acumonendi is fainas de cuncursu e sceda, tretu econòmicu de su personali, magasinus e logìstica, retza informàtica, comunicada e tennologia sanitària. S'ATS at a essi guvernada in prus de su dirigidori generali, nomenau de sa Giunta, de unu dirigidori amministrativu e de unu dirigidori sanitàriu. Crònaca de su Sulcis. Dd'ant arrestau custu mengianu in Cuartu Sant'Aleni is militaris de Carbònia, paris a sa cumpangia de sa tzitadi, a Eugeniu Sini, trintanoi annus. S'òmini fuiu de domitzìliu, innui fiat in stadu de arrestu po reatus acapiaus a sa droga in sa faina Calesse. Is carabineris de Cuartu dd'ant arrestau po unu certu tentu de Sini cun unu bixinu. Immoi s'òmini est in sa presoni de Uda. Intamis chi po immoi no ant tambeni arrestau a is cultivadoris de is matixeddas de mariuana agatadas in sartu de Teulada in una serrixedda frunnia de sistema po acuai stìddiu a stìddiu, beni cuadas in una cora amontada a tupa chi perou no at cunfùndiu a is militaris de sa Guàrdia de Finàntzia de Casteddu. Is finantzieris, gràtzias a is imàginis pigadas de s'elicòteru, ant agatau e secuestrau dexiotu matas artas prus de unu mèturu in localidadi Terra Niedda, in comunu de Teulada. Sa droga posta in su mercau iat ai frutau unu dexiotumilla eurus. Cunsòrtzius de bonìfica. Sighit sa chèscia de is traballadoris de is cunsòrtzius de bonìfica po sa farta de arrennou de su cuntratu. A pustis de sa programmada su cincu de argiolas passau, po crasi, giòbia bintotu, Flai CGIL, Fai Cisl e Uila Uil ant cunvocau, in prus de sa firmada de is istraordinàrius, un'àtera gerronada de sciòperu natzionali a sa chi ant a pigai parti finas is otuxentu traballadoris sardus. In is puntus crìticus de sa dibata cun su sindacau de arreferèntzia, innui in sa seu de Roma giòbia ddoi at ai una manifestada per unu arreconoscimentu econòmicu po su duamillecuindixi, s'ipòtesi de proponni a su traballadori unu mudòngiu de tarea sena sa presèntzia de sa rapresentàntzia sindacali e cun s'intentu de ndi borrai cantu decretau de s'artìculu setantadus de su cuntratu colletivu. Est a nai chi su mudòngiu de tarea si podit fai sceti in atopus particularis. A parri de is sindacaus, in prus, Snebi arrefudat de tenni in contu sa bogada de s'òbligu de residèntzia po totu is traballadoris de su cunsòrtziu candu sa seu de su matessi siat mudada. Atòbios in Carbònia dedicaus a sa letura. Cras a mengianu a is dexi e mesu in sa Biblioteca Comunali de Carbònia ddoi at ai su de tres atòbios de Flash Book, una manifestada in caminu cuncordada che firmadas lampu de badas dedicadas a sa letura. In Sardigna at andai a giru finas a su trintunu de su mese argiolas e ddus cuncordat paris a su Comunu de Carbònia s'assòtziu Mamas po is Mamas Onlus Carbònia.